Toy Story ass e Projet, dee vum Benoît a vum Florence virun e puer Joer an d'Liewe geruff ginn ass. Dës Kéier hu si awer net eleng e Concert gespillt, mee mat der Hëllef vun zwou Klassen aus dem LTE an dem LTB. Wat dann elo genau Toy Story ass, dat erzielt Äech d'Florence selwer. Toy c'est un, un projet où euh, on fait de la musique avec euh, de l'électroménager détourné ou avec un tas d'appareils électriques et qui ne sont pas faits pour euh, faire de la musique euh, qu'on a travaillé, bricolé, euh, détourné pour en faire des instruments de musique. Et le principe c'est qu'on capte le son euh, des moteurs par plusieurs micros différents qu'on fabrique nous-mêmes aussi. Donc c'est un projet musical euh, à base d'électroménager. Il y a 4-5 ans maintenant, euh, Benoît et moi on avait envie de, de, de créer euh, une machine avec de l'électroménager pour une création en fait qui, qui à la base euh, décidé de faire un orchestre à base d'objets détournés enfin euh, un peu le même principe à part d'objets qui ne sont pas faits pour faire de la musique et on s'est dit bah, il doit y avoir certainement euh, un moyen pour faire de la musique avec de l'électroménager. Du coup c'est des recherches personnelles de Benoît et de moi de fabrication de micros, de recherche de divers appareils euh, à moteur qui ont euh, au final abouti à une, euh, une machine sonore euh, qui s'appelle la tentaculaire, qui est une machine euh, euh, qui a joué à Rotonde il y a trois ans avec le projet Robosonic. Voilà. Et d'ailleurs, c'est aussi comme ça qu'on a commencé à faire des actions pédagogiques avec euh, des enfants, même des adultes, euh, autour de, de ce principe-là. Wéi kënns de derzou fir dee Projet mat denger Klass ze maachen? Majo, ma mir sinn vun der Kufa kontaktéiert ginn an si haten eis gefrot fir zwou Klassen hei am Land dann am Toy Stroy ze engagéieren. An dann huet de Cap Futur, well mir sinn jo en Deel vum Cap Futur, mir hunn dann decidéiert, dass eis Klass kéint matmaachen. D'Schüler hunn decidéiert, dass se och dat wéilten, si hunn dat interessant fonnt. Wou hues de déi Saachen dann alleguerten hier? Ech hunn all déi Saachen, dat ass alles vum Computer, an wou all Saachen wat bei mär do lungen, wat ech ni benotzt hat doheem. D'Motoren ginn en Toun eraus, 3 verschiddener halt, wann een, wann sech dat heite beweegt oder wann wann en ufänkt hei mat dréinen, da ginn verschidden Téin eraus an dat gëtt mer da dono e gudden Toun eraus. Videorekorder. Do war eng CD dran, wann een d'CD dramécht, dréckt een op, da kënnt esou komesche Sound eraus, also et kënnt esou Sound eraus an da wann een se erëm zoumécht, genau dat nämmlecht. Et donc on va essayer de récupérer le moteur qui est dedans. Ok Donc pour l'instant vous démontez ça et surtout ces fils là, là les, tous ceux qui viennent de la platine là pour l'instant on les garde hein. D'accord on, on, on garde tout comme c'est. Des bobines en cuivre, euh, ça ça va faire office de capteur magnétique. Hein, ça, ça va remplacer des micros de guitare électrique en gros. Et là bon pour les, euh, les élèves en fait euh, l'idée ça va être que chacun ait au moins un, un moteur, voire euh, deux ou trois. Et euh, bah, au final on va être 30 sur scène donc euh, il faut que chacun ait un rôle mélodique ou rythmique euh, et puis euh, pour pouvoir euh, essayer d'écrire une musique ensemble. Ça, ça va aussi beaucoup reposer sur eux, sur leurs idées et nous notre rôle ça va être plutôt de, de rassembler toutes ces idées et puis euh, et de les organiser quoi. erwaarde mer, dass meng Schüler unerkennen, wéi schlëmm et ass momentan, dass mir mam Recycling net méi nokomme vun deenen elektronesch Geräter an och de ganzen Abus, deen ronderëm ass. Dat heescht, d'Leit benotzen vill ze vill elektronesch Geräter an d'Ëmwelt kënnt net méi no. En fait, au quotidien, On utilise énormément d'appareils électriques euh, euh, et, et c'est rare qu'on a réellement regardé dedans pour voir comment ça fonctionne. Euh, donc ils sont, euh, ils sont à fond, ils adorent euh, pouvoir démonter les appareils pour regarder, cibler où est le moteur et après euh, fabriquer un micro, euh, extraire tous ces sons. Enfin c'est quelque chose de très riche parce que ça touche à la musique, ça touche au bricolage et c'est sur des objets qui les entourent au quotidien mais dont ils ne soupçonnaient pas le résultat qu'il va y avoir.